lagi di channel Dex ya. Kali ini kita kedatangan tamu istimewa ya. Ini adalah keyboard Asus ROG Strix Flare. Ini adalah mechanical gaming keyboard ya, terjangkau dari Asus ROG ya. Tentunya yang bagi punya uang berlebih sedikit ya. Tapi untuk gaming sendiri sih worth it banget loh ya teman-teman. Karena apa? Game-game sekarang ini kompetitif semua ya, seperti Apex, Valorant, COD, Warzone, atau game-game sekelas ya. Kita butuh apa ya, misalnya keakuratan game-game tertentu ya. Tapi sekarang rata-rata sih game-game kayak adventure, MMORPG itu butuh sesuatu yang benar-benar super cepat, respon dah ke PC ya. Kita benar-benar butuh seperti ROG ini, dan mouse-nya juga ya, itu benar-benar butuh sekali. Kita benar-benar wajib ya, gaming gear-nya itu yang paling utama ya. Selain untuk hardware PC sendiri, kita butuh senjatanya, yaitu adalah mouse dan keyboard yang benar-benar untuk gamer itu sendiri. Dan salah satunya ya ini tadi, dan mouse-nya. Tapi untuk mouse-nya sendiri kita next ya, untuk video berikutnya aja. Kita yang pertama kita unboxing dan review singkat, kita cek kelebihan dan kekurangannya untuk keyboard ini apa aja sih. Mungkin teman-teman pada penasaran ya. Kita langsung aja ya, tanpa panjang lebar, langsung kita menuju ke video unboxingnya. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to
増絶望